بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنبتدي شرح lesson 2 في unit 2 forces and motion. الليسون بتاعنا النهاردة بعنوان accompanied forces to motion. قبل ما نبدأ الشرح لازم أول أكون عندي فكرة what the meaning of motion. Motion, it is the change in position of an object. Any object make any change in its position, we say that it has motion. We have two types of accompanied forces to motion. Type 1, forces originated due to motion. After the object has a motion, there is two forces originated due to it, forces of inertia and friction force. Or forces cause motion, they are the reason to the motion, forces inside living organisms. هنبتدي بأول type عندنا من الفورسز forces of inertia، وزي ما احنا متعودين ال definition very important, we have to memorize it well. It is the property of an object that has to resist the change of its state or motion at a regular speed in a straight line unless an external force acted on it. وزي ما احنا عارفين ان احنا لازم نفهم any definition معناه ايه، نفهم عشان يكون سهل عليا الحفظ. Forces of inertia بيقول لي definition بتاع it is the property of an object that has to resist the change of its state. احنا زي ما اتفقنا ان any object has two states, static و movement. لما بيكون في عندي force، وقلنا ان الفورس هي attempt to change the state of the object، يعني هي محاولة. الفورس دايما بتكون بتحاول تغير الستيت بتاعت الاوبجكت، بتحاول تغير الستيت بتاعته. لو هو static تخليه movement state، or لو هو بيعمل motion or moving، الفورس دي try to stop its motion. طيب الاوبجكت ده هيعمل ايه؟ في الحالة دي الاوبجكت has to resist. any object has to resist the change of its state. هو already بيعمل له حالة خاصة بيه، فلما بتيجي الفورس تأثر عليه هو بيعمل مقاومة. resist means ان هو بيحاول يوقف او يمنع الإفكت بتاع الفورس دي. يبقى it is the property of an object that has to resist the change of its state or motion at a regular speed in a straight line unless an external force acted on it. فهمنا ان الديفينيشن بتاع الانرشيا ده هو عبارة عن حالة من المقاومة او الريزيست. طيب علشان نفهم اكتر تعالوا نشوف مع بعض اكتيفيتي بسيط جدا بيوضح الانرشيا اوف اوبجكتس، سواء الاوبجكتس دي في ريست ستيت or in motion state. هنا احنا عندنا التولز بتاعتي cup, card and coin. The cup and the card and the coin are in a rest state. مفيش اي movement بتحصل، مفيش اي motion بتحصل. طيب نشوف لو انا عملت pushing للكارد ده، pushing forward for the card, what's happened to the coin? The coin falls down. The coin falls inside the cup. طيب ايه الاكسبلانيشن اللي حصل ده؟ The coin resists the sudden movement of the paper due to inertia. الكوين كانت الستيت بتاعته static، ثابت موجود مستقر في مكانه. لما حصل sudden movement، يعني الفورس حاولت تأثر عليه وتعمله sudden movement، it has to resist، بدأ يحاول ان هو يعمل resisting، فحصل ايه؟ falls down due to the inertia. طيب ده كانت الكوين عندي في rest state. نشوف another example if the object is in a state of motion. الاكزامبل بتاعنا بسيط وكلنا بنشوفه in our life. The passengers in a moving car or on a moving bus. If the car starts to move suddenly, the passengers rushed back.
but when it stops suddenly, they will rush forward. What is the explanation for this case? Due to the inertia for the passengers, it makes them resist the sudden stopping or the sudden movement of the car to maintain the state of motion. So they rushed back or rushed forward against the direction of the motion. وهنا زي ما احنا متعودين بيكون دايما عندنا give reason على important parts في الليسن بتاعنا. Give reason: the passengers in a moving car rushed forward when the car stopped suddenly. Or we may say the passengers in a moving car rushed back when the car moves suddenly due to their inertia, which make them resist the sudden changing in their state. في عندي لايف ابلكيشن مهم جدا وكلنا تقريبا بنشوفه في حياتنا العادية، ان احنا دايما المفروض في قانون المرور، والمفروض ان ده for our safety we must use safety belts in cars. Give reason: policemen advise drivers to use safety belts in cars. لو تخيلنا اللحظة ان احنا راكبين العربية واتحركت فجأة او وقفت فجأة، ايه اللي هيحصل؟ لو العربية كانت بتتحرك بسرعة كبيرة ووقفت فجأة هنلاحظ ان جسمنا احنا اندفع او اتحرك لقدام، اللي هي بنقول عليها rushed forward. طيب لو انت مفيش السيفتي بيلتس ده اكيد هتتعرض لاصابات جامدة جدا. علشان كده policemen advise drivers to use safety belts in cars to stop the forces of inertia to prevent the driver from being injured. هنتنقل للتايب التاني من الفورسز اللي قلنا هندرسه في الليسون ده، friction forces. وفريكشن فورسز احنا اوريدي درسناه قبل كده في جريد 5 وكان درس سهل جدا. هنا برضو يعني يعتبر بنكمل معلومات بسيطة عنه. أول حاجة طبعا زي ما احنا متعودين بنعرف الديفينيشن. Friction forces, they are resistant force. And the meaning of resistant force إن هي works against motion. إن الفريكشن فورس دي works against motion، بتتحرك في عكس اتجاه الموشن بتاعت الأوبجكت ده. طيب originated between the object in motion and the medium touching it. احنا عارفين ان انت لو بتتحرك على الارض بيكون في انت بتتحرك as an object وبتتحرك على medium اللي هي الجراوند. طيب بالنسبة للبيردز، البيردز احنا عارفين هي بتعمل flying the air، الاوبجكت بيعمل flying، دي الموشن بتاعته. طيب بيتحرك فين؟ في السراوندينج ميديم اللي حواليه اللي هي ايه؟ اللي هي الاير. طيب the fish lives in water and swim inside the water، يبقى الاوبجكت اللي بيتحرك هو مين؟ the fish. طب الميديم اللي حواليها اللي هي الليكويد ميديم اللي هي الووتر. يبقى انا عندي هنا surrounding medium may be gases like air, solid like the ground, number 3 liquid like water. The relation between the friction force and the speed of the object is inverse relationship. What is the meaning of inverse relationship? It means that if the friction force increases, the speed will decrease. Friction force increases, speed decreases. Okay? نتنقل بقى ل يعني life application on friction. وكلمة life application أنا بحب قوي يعني أربطها دايما بالدرس اللي بنشرحه. life application معناه أنت بتشوف ده فين، زي ما كنا بنتكلم عن الانرشيا بنشوفها فين؟ قلنا بنشوفها في movement of the passengers in the car or a bus when it moves suddenly or when it stops suddenly.
برضو الفريكشن فورس عايزين نشوف اللايف ابليكيشن بنشوفها فين in our life. The brakes of the bicycle or the brakes of the car. If the speed of the bicycle increases and you want to decrease it, you will push the brakes or hold the brakes of the bicycle. Why? Because by increasing the friction between the brakes and the tires, you will increase the friction force, so the speed will decreases. احنا قلنا قبل كده ان relationship between friction force and speed is inverse relationship. inverse يعني عكسية عكس بعض، كل واحدة بتعاند في التانية. السبيد increases, الفريكشن force decreases. So once you use the brakes of a moving bicycle, the speed will decrease. Excellent. The speed will decrease. As anything in our lives, there are benefits and harms. So we will study benefits and harms of friction force. First, we will study benefits of friction. What the meaning of benefits? Benefits means something good. It has positive effects. Okay? يبقى لما يقول لك benefits of friction force or the positive effects of friction force، ممكن نجاوب نقول ايه؟ It prevents feet from slipping on roads during walking. زي الصورة اللي قدامنا هنا. انت لو في مية وانت دوست على المية دي او قشرة موزة، ايه اللي بيحصل؟ بتتزحلق، بيحصل slipping. ليه؟ لان الفريكشن فورس هنا بيبقى قليلة جدا. الفريكشن فورس لو السيرفيس اللي انت دايس عليه smooth فبيحصل slipping. طيب لو السيرفيس ده like the ground اللي هي a little rough، يبقى it prevents feet from slipping. لو انت بدأت تمشي وانت على مية او على surface smooth surface، مش تقدر تتحكم في ان خطوتك تكون ثابتة، هتبدأ رجلك تتزحلق زي بالظبط لو كنا على snow is very smooth. So the friction force between your feet and the snow is very small. Number one, in the benefits of friction force, it prevents feet from slipping on roads during walking. Number two, it helps in stopping and starting cars motion. زي بالظبط ما شرحنا إن الفريكشن فورس prevents feet from slipping، نفس الوضع بالنسبة للcar tires. The friction force between the car tires and the road prevents the sliding of the tires. So it helps in stopping and starting cars motion. Number three, it helps in burning match. You can't light a matchstick without make a friction between this matchstick and the rough side in the box of the matches. So the friction between the matchsticks and the rough side in the matchbox helps in burning matches. And here we have a very important reason. Car tires are covered with a very coarse substance. زي ما احنا شايفين في الصورة اللي قدامنا، الكار تايرز دي تحس ان هي عليها substance not smooth, it's a little rough and have some drawing. Why? To make it more rough. Why? To increase the friction force. To increase the friction force between tires and the road. To help car in starting motion and stopping. To help cars in starting motion and stopping. ببساطة لو العربية ماشية in high speed بسرعة عالية وانت already عاوز تهدي، داخل على مكان المفروض ما يبقاش فيه السرعة عالية بالشكل ده، هتعمل ايه؟ you will push the brakes. the brakes بتعمل ايه؟ ان هي بتحاول تخلي التايرز دي تضغط وتمسك في الارض اكتر، علشان قلنا ان friction force when it increases the speed will decrease. طيب لو انت عندك التايرز دي very smooth ناعمة جدا،
مش هتمسك في الارض، مش هتحصل الفريكشن فورس، مش هتزيد، بالعكس هتقل، لان هيبقى السيرفيس very smooth. So give reason car tires are covered with a very coarse substance to increase friction between tires and the road to help car in starting motion and stopping. طيب احنا درسنا البنفيتس او البوزيتيف ways البوزيتيف effects of friction. هندرس harms of friction or the negative effects of friction. It causes a great loss of mechanical energy. يعني ايه؟ احنا قلنا ان اي ماشين بنشغلها عشان ناخد منها mechanical energy، ناخد منها فايدة، هتشغل لي حاجة، هتدور لي مكنة، هتشغل العربية. طيب لو الميكانيكال انرجي اللي انا عاوز اخدها دي اشغل بيها الماشين دي او التول دي، لا، حصل فيها لوزنج، حصل فيها فقد، ايه اللي هيحصل؟ هيبقى طبعا البرفورمانس بتاع الماشين دي مش مظبوط. طيب losses of mechanical energy بيحصل اللوزنج في ايه؟ because some mechanical energy changed into heat energy. Because of the friction between the parts of the machine, the mechanical energy, some of the mechanical energy changes to heat energy. فكده بتكون بقى الماشين اللي عندي ما بتدينيش نفس القدرة اللي المفروض تديها لي، لأن خلاص هي مش قادرة تطلع لي التوتال الميكانيكال energy اللي أنا عاوزها. Number 2, it produces heat energy due to friction between some parts of the machines. already احنا قلنا ان هي الفريكشن ده هيعمل لي producing heat energy between the parts of the machine. طيب هو الهيت انرجي ده ممكن يضرني في ايه؟ This heat causes expansion of these parts and affect their performance. Expansion means something changes يعني بمعنى تاني ان المقاسات بتاعتها اتغيرت، تمددت. يعني ايه expansion برضو؟ يعني المفروض ان هي المقاسات بتاعتها مظبوطه مع بعضها، لا، حصل تغيير في مقاس جزء واحد فخلاص بدات تخبط في بعض، ما بتديكش نفس البرفورمانس او الاداء العالي بتاعها. يبقى it produces heat energy due to friction between some parts of the machines. This heat energy causes expansion of these parts and affects their performance. The third point, it causes the erosion of machine parts. It causes the erosion of machine parts and damage them as well. So machines must be lubricated and oiled to reduce friction between its parts and prevent its erosion. احنا لما بيحصل عندنا البارتس بتاعت الماشين دي بقى تبدأ تعمل friction between them، بيحصل دامج، بتتكسر البارتس دي او اطراف البارتس دي اللي بتعمل friction دي بتتكسر. So machine must be lubricated. طب اقلل بقى الدامج ده ازاي؟ ان انا بعمل adding some substance called lubricating and oil، اللي هي بيقولوها كده يعني ايه، هنحط زيت. ليه اوقات نقول هنحط لها زيت؟ لاني ماشين شغاله عندنا to reduce friction between its parts، عشان نقلل الفريكشن اللي بيحصل between its parts. فكمان لما هنعمل reducing الفريكشن ده هنعمل preventing للإروجن للماشينز دي. طيب هنتنقل بعد كده ل third type of forces, the forces inside living systems. Forces inside living systems بنقول عليها biological forces. They are forces inside the living organisms that enable them to do their different biological operation. احنا عارفين ان any living organism بيكون جواه systems. السيستمز دي هي لما بتشتغل or بتعمل operating
هي اللي بتخلي الليفينج اورجانيزم ده كان ليف. طب اوريدي ايه اللي هيخلي السيستمز دي تشتغل؟ There are some forces inside the living organisms that enable them to do their biological operations. طب do all the living systems are the same? No. We have simple systems such as unicellular living organisms. Simple systems دي لو تفتكروا في الترم الأولاني لما درسنا الunicellular living organisms like amoeba, euglena, prometium، قلنا ان the whole body of this organism is one cell، بيتكون من one cell. دي السيستمز بتاعتها بتكون very simple، بنقول عليها simple systems. وعندي التايب تاني complex systems such as multicellular living organisms، زي مثلا الهيومن body. It forms of some organs which form the systems which form the whole body. طيب here we have examples of forces inside living organisms. Number 1, heart muscle contraction and relaxation. It helps the heart to pump blood all over the body organs and vice versa. احنا عارفين ان our heart بيعمل pumping blood طول حياتنا. يعني ايه؟ يعني هو اللي بيقدر يدفع الدم ده للأورجنز وياخد كمان البلاد ده من الأورجنز علشان يرجعه ليه تاني. طيب ايه اللي بيخلي our heart يعمل pumping؟ واحنا عارفين our heart is a muscle. The heart is a muscle. ايه اللي بيخليه يعمل contraction and relaxation؟ The forces inside the living organisms or the biological forces. It helps the heart to pump blood all over the body, organs and vice versa. Number 2, liquids transport through pores and the walls of cells from the lower concentration to the higher one. من المعروف ان اي ليكويد هيتنقل دايما من المكان الاعلى للمكان الاقل او من التركيز الاعلى للتركيز الاقل. لا، inside your cells اللي بيحصل اوقات بتحصل حاجة العكس، بنحتاج ان يحصل liquid transportation او انتقال للسوائل inside your cells from the lower concentration من التركيز الاقل to the higher one. وبرضو the force that causes this liquid transportation is the biological forces. Number 3, rising of water and salts from the soil to the plant. rising of water and salts هنا بيكون against the gravitational force. احنا عارفين ان ال gravitational force attracts the object towards its center, the center of the earth. طيب انت دلوقتي عاوز الووتر والسولتس الموجودة في السويل تمشي عكس اتجاه or against the gravitational force، تطلع لفوق to the root, the stem and the leaves. ايه الفورس اللي هتقدر تعكس او تمشي او تعمل causing the rising of water and salts؟ It is the biological forces. Number 4 and the last point, the contraction and relaxation of muscles. It helps the body organs to move. وبكده نكون خلصنا الشرح بتاع lesson 2، وإن شاء الله لو في أي أسئلة خاصة بالجزء ده ياريت تبعتوها أو تحطوها في comments، وبإذن الله هنزل لكم برضو جزء للهوم وورك الخاص بالليسون ده، وإن شاء الله نكمل شرح بقية الأجزاء الباقية في المنهج بإذن الله، يعني علشان نخلص منهج الترم التاني على خير. السلام عليكم.